Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ March ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ suh ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 53 maˇ, ka naˉ 7 te leh 8, shu yawˇ htaꞈ hehnˇ chaweh te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ yaw. Yawˬ mvuh nuˇ tuˬ maˇ heˆ k'o, tiˇ caˇ tuˬ gu taˍ ve yawˬ ehˉ hk'e yawˇ tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ yaw. Shu yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ leh suhˉ jehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tiˇ pehˍ tuˬ shiˍ tawˆ-e ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ hkiˇ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ lehˬ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ hkanˍ suh peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ Great Friday, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Good Friday, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Holy Friday, daꞈ kehˬ jaˇ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Black Friday, naˆ tawˇ naˆ hoꞈ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi leh Silent Friday, gawˬ cuˬ gawˬ pehˆ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi tehꞈ kaꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ tanˬ leh, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ yanˇ 6 naˍ riˍ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e g'a te suh tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve, yawˬ ehˉ yawˬ mvuh nuˇ tuˬ awˬ pon, tiˇ caˇ tuˬ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ te k'awꞈ leh taꞈ iˉ chehˇ ve ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 53 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve suhˍ ha hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ, paw la peuˬ leh chi hk'e te hkanˍ suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ taˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ lehˬ, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ awˬ k'oˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ liꞈ chi ve htaꞈ shuˍ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'o oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn awˇ ngaˇ maˬ cawˬ ve law. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ-a le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27, ka naˉ 16 te 26 hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aˉ nyi haˉ hk'e htaˇ hpeh leh Piˉlaꞈ ve yehˬ hawˉ lo haw tiꞈ-a ve, yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve laꞈ sheh tsuhˇ ve yoˬ le. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve Yuˇdaꞈ chaw pawehˇ te ve awˬ yanˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ piˇ jaw ve, a shu htaꞈ ponˬ piˇ-a leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ponˬ piˇ-a laˇ, Baˍraˍbaˆ htaꞈ ponˬ piˇ-a laˇ k'oˆ htaˇ, Baˍraˍbaˆ htaꞈ ponˬ piˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ hk'oˆ taˇ gaˬ la piˇ k'oˆ leh laꞈ sheh tsuhˇ ve, awˬ hawˉ ve chaw mvuh lonˉ kaꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui hk'oˆ gaˬ la piˇ tehꞈ k'oˆ ve, chi pa taw leh, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ laꞈ sheh tsuhˇ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve chi ve awˬ hk'aw leh, nyiˇ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 27, ka naˉ 27 te 31 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ tuˬ ve tawˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ htaꞈ nyi nyi naˆ meuˉ lehˍ ve aˉ poꞈ lonˉ feuˉ piˇ ve, oˉ k'oˍ hk'oˆ lo le, aˉ chuˇ uˉ tcuhˍ te leh hk'awˆ piˇ ve, k'o Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ piˇ ve, ceˇ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ piˇ ve, aˉ taˍ te leh le, lo taˍ te leh yawˇ ve oˉ k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ piˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a hkanˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 27, ka naˉ 32 te 44 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ jaˇ lo cawˬ taˍ ve Gawˇlaˇgawˇtaˆ k'oˆ ve hk'aw lo shiˍ k'ai leh, oˇ kaˬ lo yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo laꞈ sha hpaˇ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ, chaw haiˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw haiˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh nawˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ awˬ to nawˬ htaiˍ hk'awꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ nehˬ maˇ awˬ venˇbaˆ cawˬ leh g'a hkanˍ ve, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te ngaˬ htaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, oˇ ve teˇ g'aˇ nyi ma k'awꞈ pa pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ, Nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ hk'aw lo g'a jehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 45 leh 56 hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ yanˇ 6 naˍ riˍ hk'e yawˇ chehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ shu leh k'ai ve yoˬ. Shaˉ cheˆ ve yoˬ. Sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, htaꞈ keu piˇ ve awˬ yanˇ te leh, suh ve 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo yawˇ tawˇ suhˍ hkawˇ yaw taˉ ve yoˬ k'oˆ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo yaw taˉ ve tawˇ suhˍ hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ, yaꞈ nyi hk'e ve bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˉ jaw ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Tawˇ lonˉ suhˍ hkawˇ htaꞈ yawˇ yaw taˉ ve yoˬ. Yawˇ shaˉ cheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ hpehꞈ k'ai ve, miˬ hiˆ a laˇ ve, bon yehˬ hk'aw lo ve kaˍ laˍ kaꞈ mvuhˇ hpe te hawˉ hk'a gaˬ nyiˇ hkuˇ hkuˇ k'ai ve, haˉ pui teˇ hpaˍ kaꞈ poˆ hkuˇ la ve, tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw leh, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve nyiˇ nyi teˇ nyi hpehꞈ leh, shawˉ pawˍ k'oˆ lehˬ, shinˉ nyi kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ ve pa taw, suh-oˬ ve Yeˍsuˆ leh chaw hk'awˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ teh maˇ hpehꞈ-oˬ. Shawˉ shinˉ nyi gaˬ-oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shaˉ cheˆ-oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ ve nyi kuˇ hpawˇ lo juˇ piˇ-a htaˇ, iˉ kaˆ kaꞈ awˬ suhˍ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ chi maˇ suh-a pa taw, yawˇ ve awˬ g'awˇ ku kaꞈ g'a k'awꞈ dawˆ hteh ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ g'awˇ ku maˇ hteh. Awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 34, awˬ tehˉ 20 awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ g'awˇ ku teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a hteh tehꞈ k'oˆ-a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh yawˇ lehˬ shaˉ cheˆ-oˬ ve pa taw, nyi kuˇ hpawˇ lo geh juˆ ve ceh g'a hkanˍ ve, iˉ kaˆ leh awˬ suhˍ ceh tawˆ la ve, yawˇ ve awˬ g'awˇ teˇ maˬ kaꞈ dawˆ hteh ve htaꞈ maˇ hkanˍ. Chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ maˇ suh-a ve pa taw, dawˆ hteh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ g'a hpuˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'aw Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 57 leh 61 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ ve kanˉ chi ve htaꞈ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ, Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ lehˬ, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh lo k'ai leh yawˇ tuˍ kuiˬ awˬ pon gu taˍ ve yawˇ ve tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ tuˍ piˇ tuˬ ca lawˬ-e ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo Niˆkawˇdeˍ kaꞈ paˇ leh yawˇ hui naˍ manˇ hawˉ shehˍ piˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon venˇbaˆ yaˇ awˬ tan suh tuˬ ve, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ tawˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo chehˇ htaˇ kaꞈ anˇ tuˬ uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te taˉ leh, yawˇ shaˉ leh htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ ve chaw tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ tan yawˇ g'a hkanˍ suh ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ tan yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ tehꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ la piˇ leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui suh tuˬ ve maˇ loˍ mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh taˉ laˇ-oˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon suh tuˬ ve taˇ dawˇ nyi. Ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ leh suh laˇ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve chi a shu awˬ pon le? Yeˍsuˆ awˬ pon teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ-oˬ ve pa taw ngaˬ hui suh tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ tan, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ, yawˇ venˇbaˆ maˇ shiˍ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ tan yawˇ hkanˍ pfuhˇ leh hkanˍ suh laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ nyi dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai ve hk'e le hpehꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ nyi k'o yaꞈ nyi lehˬ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi gaˬ k'o, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ awˬ pon hkanˍ suh haˆ a k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ haˆ ve nyi ma yonˍ ve awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ hu chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai la ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh, a shu yawˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ ha lehˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ha lehˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, maˇ ha lehˬ g'a ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ poˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˇ nyi, ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ puˍ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha ve lo htaꞈ ceh tiˉ te ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ laˇ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htehꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Chi htaꞈ htawˇ